Ko kikimi kora. Kasany isa, ak kikas kora. Ngoib ng'echeret tisap ko Kipsigisitet. Okas kit nekamwa o? Ngoib ng'echeret tisap ko Kipsigisitet. Ngoib Archok ko Kipsigisitet. Our area of concern ko kosich ng'echeret deputy president. Ele kewendite, lakini haja ne otinye isap tun kebire kura, anyone ebiren. Sasirun, iyoe kei uo mengen isoman. Ko yon mengen isoman, asirun ale asirun ko, ile William kityo, asir ak abarte. Kemwoe ng'alekab siasa chemengechen. Chenile ko ma ng'alek, inile ko nee kora akwek. Akwach ine ngechutu ng'echeret, kityen kabisa ketile kekit anyun, lakini karon kemondo. Kekure chebo Orng'o kokaikai kororeni. Kamang'noskei. Boiyoni ko makisomoni bo muni. Ndamukokse koichunan isa, ndamukokse ibakach kabisa. Ile chon alak chebo CCM choton takosome, inam ake ko running mate neng'ung. Kwani kabisa ne, kwani nemokebiko. Ara nikechekile kasit en Nairobi ko commissioner ii, commissioner en Nairobi. Ko ake nekiyai kasit en Nairobi koik commissioner, koik PC. Makiam logoekab chichire. Ata kerire sikek ak babang'ung, kemoe kele kikoni ra. Ko amwoe chebo ret. Atar kouni chebaibai toron. Tun ko chechok bo Kericho ni. Owirtani Tamyole. Kaiker, ako kanyokosoiserete bomorit tupcho kamet ak sikek. Kaiker, ko kwondab werin bo Azimio. Ko tupcho ak sikek ngunon konet ko kwanda mongen okot en yu. So matobonchi arap Koros amun rire. Koit kura komakimwanye. Kuron Wesley en Kapkatet, ochomekei Cheruto. Inyeni. Kait alak chombo retio. Karibu sana. Okay. Nen amwa mutyo. Mutyo mheshimiwa, mutyo en bwana nebo Ibet. Ak amwa mutyo en tuyet tugul, mutyo en akwek tugul chekarobwan kemwa pole. Kakilenchech ra komakitinye ng'al chebo siasa. Kit kityo nosome ko agenge. Kandoik chemi tai yu chekokelewenok ak chekiolewenotin kotesta kondochi biik komie. Neimi ng'echeret ak ikere ile uon tot kewirten ko matinerech kora amun biik chewirten ko chukileweni. Yetestai kora kotakoba tai kora bichu komach kandoindet kora komami chi nekikitilchine ng'echerani kirokto. Kibokokto ng'echeret koib age. Ako yon koib kora ilenchi ui komie ak ingotesta en kandoinatet nekararan. Ko nibuch ane Patrick komotinye ng'al. Kit kityo netai momwoe kila alen obakach propaganda kandoik, ongoik cheng'olole propaganda ko echek wanasiasa. Ak kesome kora amwoe kongoi. Awekchini bichu en radio netor kikoch nafas kouni. Kimwoe kongoi en okwek. Yan kakimwa kityo nemochobok, olititech. Lakini yan kakimwa nekochobok, olenchech kora komwa iman any en yo. Anibuch barak ko Arap Ruto. Arap Ruto kora kokokiyonchine. Ak ko Arap Ruto kora kwenet. Ireyon. Kwenet ko Arap Ruto kwenet yon. Ko ng'wony ireyu any, ko kit nekote. Oam kiteri en ng'wony ireyu. Omikisen, omikisen, omikisen. En ng'wony oli tienokei. Lakini Ruto, Ruto en barak olin amwa ane telelenyin kou kit neyoe. Sanyai ng'wony ireyu. Ko ongibesyen amitwogik ak kandoinatet. Kakas chi nekolen ireyu, kwonyi chonyoiwech kat biikab radio, ma echek tugul chemwoe kounon. Chito netom keratin, ko kiratin lagok. Ngot komi chi yu nekikimutin otom keratin, ko kikoratin lagok chekirosich ak chichon. So kakile nguni kot kosirto boiyot, komenge keyonin en koyoton okisikyi lagok. Iman? So kikoratech lagok. So akwek tugul chekirotunkei anan chetomo otunkei kokirosich lagok, oba koyoton omeng'isyen en kalyet. Ruto, Ruto, kongoi. Ama kwong'it age tugul nemie. Bas, bas, bas. God is good. God is good. All the time. Ang'et in, okaswano. Amache kityo in, kakoit Cecilia, kakoit in Obama. Amache komwa ng'oliot baadaye. Lakini mi chorwenyun nekomoche kong'alal ngorokoro. Chorwenyun nekikuren Professor James Arap Sang. Ko chorwenyun, kosome ne kosome, ko chorwenyun nekibo kong'eten. Professor, nyone imwa ng'oliot. Kichoronok kong'eten ak Professor.